experience the journey of being a football manager build your club from the ground up sign the biggest stars develop your tactics and lead your team to victory in the champions league final hello guys assalamualaikum welcome to nn top 11 channel Di kesempatan kali ini saya akan berbagi pengalaman bagaimana cara melatih pemain yang bermain di posisi DMC agar bisa menjadi gelandang bertahan pengumpan. Oke, tapi sebelum lanjut jika berkenan saya mohon dukungannya dengan cara klik tombol like, subscribe dan tekan juga tombol loncengnya agar teman-teman selalu tahu update terbaru dari NN Top Eleven Channel. Oke dan kali ini saya sudah menyiapkan pemain U19 dengan mutu bintang 3 yang bermain di posisi DMC Untuk saat ini dia belum memiliki keahlian khusus sama sekali guys Dan saya akan melatih kalian khusus spesialis penendang sudut untuk pemain ini Dan nantinya saya akan menempatkan dia sebagai penendang sudut Dan setelah melatih kalian khusus nanti kita bisa fokus untuk melatih atribut kunci pemain ini guys Alasan kenapa saya melatih kalian khusus terlebih dahulu yaitu karena jika saya lebih dulu melatih atribut transit pemain, otomatis mutu pemain akan meningkat, dan semakin besar mutu pemain akan semakin sulit. Pemain tersebut mendapatkan keterampilan ketika kita melatih kalian khususnya, guys. Jadi, usahakan sebelum melatih atribut si pemain, lebih baik melatih kalian khusus terlebih dahulu agar pemain tersebut lebih mudah mendapatkan keterampilan ketika mutu atau bintang pemain tersebut masih rendah. Oke dan kali ini saya akan melatih kalian khusus spesialis tendangan pojok untuk pemain muda ini guys Kalian khusus ini akan cepat selesai jika kita melatihnya secara individu Total kita harus menyelesaikan 40 per 40 keterampilan Lebih sedikit daripada kalian khusus playmaker yang membutuhkan 50 per 50 keterampilan Oke setelah kita memilih kalian khusus mari kita memilih drill latihan Untuk melatih satu kalian khusus kita membutuhkan minimal 60 booster kondisi dan kali ini saya memiliki modal 400 booster kondisi untuk melatih pemain secara individu. Agar proses latihan lebih cepat, kamu bisa menggunakan drill latihan dengan intensitas sangat sulit. Seperti serangan baik cepat dan kamu bisa mengulangi latihan tersebut berulang kali hingga kalian khusus selesai. Dan setelah melatih pemain berulang kali, sekarang pemain ini sudah memiliki satu keahlian khusus guys. Dengan total menghabiskan 40 booster kondisi untuk menyelesaikan satu keahlian khusus. Dan setelah melatih kalian khusus selesai, sekarang kita bisa fokus untuk melatih atribut kunci pemain ini. Karena fokus utama kita melatih gelandang bertahan pengumpan, sekarang kita bisa fokus untuk melatih atribut umpan terlebih dahulu agar lebih tinggi dari atribut manapun guys. Sebenarnya ada tiga atribut penting, tapi fokus kita satu atribut terlebih dahulu, setelah itu lanjut pada atribut yang lain. Oke yang pertama kita akan fokus untuk meningkatkan atribut umpan si pemain Dan saya biasanya menyebutnya sebagai atribut kunci Karena setiap orang pasti memiliki kelebihan dan kekurangan Jadi kita akan fokus melatih kelebihannya Oke dan sekarang kita bisa memilih drill latihan lagi guys Pertama saya akan menggunakan drill latihan kucing-kucingan <coughs> untuk meningkatkan atribut Kebugaran, agresivitas, umpan tekel, dan penempatan posisi Kelima atribut tersebut terbuka untuk posisi DMC isi full slot di bawah karena akun ini jarang digunakan jadi hanya ada 5 slot tapi tidak apa-apa guys jika kamu sering melatih pemain slot latihan akan cepat terbuka dan cara membukanya yaitu dengan melatih pemain untuk mendapatkan poin pengalaman latihan dan meningkatkan level latihan hingga maksimal untuk mendapatkan hasil latihan yang lebih baik kamu bisa mengulangi latihan ini berulang kali hingga atribut pemain meningkat Oke sekarang mari kita lihat atribut si pemain dan memastikan atribut umpan meningkat. Oke kita bisa melihatnya di sini atribut umpan meningkat sekitar 14% dan sekarang atributnya berada di angka 70%. Dan setelah ini kita bisa menggunakan drill latihan lain untuk meningkatkan atribut umpannya guys. Drill latihan kedua yang saya pilih untuk meningkatkan atribut umpan yaitu serangan balik cepat. Dan dari latihan ini pemain bukan hanya meningkatkan atribut umpan tapi juga melatih kreativitasnya. Seperti biasa isi full shot di bawah ini dan lakukan latihan ini berulang kali hingga atribut umpan meningkat. Setelah melakukan latihan berulang kali sekarang kita cek terlebih dahulu atribut umpannya guys. Dan sekarang atribut umpan sudah berada di angka 90% lebih tinggi dari atribut manapun. Setelah ini, kita bisa fokus untuk melatih atribut agresivitas agar seimbang dengan atribut umpan. Agresivitas penting agar gelandang bertahan bermain lebih agresif, menekan pemain lawan di area tengah lapangan. Dengan begitu, pemain lawan akan kesulitan mengalirkan bola dengan mudah, dan untuk meningkatkan agresivitas, kita bisa menggunakan drill latihan pressing. Dari latihan ini, pemain bisa melatih atribut penting untuk bertahan seperti agresivitas, tackle, penjagaan, penempatan posisi, dan keberanian. Isi full slot di sini dan mulai melatih pemain berulang kali hingga atribut agresivitasnya meningkat. Dari latihan ini memiliki intensitas sulit, jadi pemain akan berukuran kondisinya 15% sekali latihan. Oke, dan setelah melatih pemain berulang kali, mari kita cek lagi atribut agresivitasnya, guys. Seperti biasa, isi kondisi pemain agar dia tidak kelelahan saat latihan. Dan sekarang atribut agresivitas sudah meningkat di angka 84%. Untuk meningkatkan atribut agresivitasnya lagi, kita bisa mengganti drill latihan tujuannya agar atribut lain tidak ikut meningkat lebih besar dari agresivitas guys. Dan untuk melatih agresivitasnya lagi, kita bisa menggunakan drill latihan karioka bertangga. Drill latihan ini termasuk ke dalam drill latihan fisik dan mental. Dari latihan ini pemain akan meningkatkan atribut agresivitas. Seperti biasa, isi semua slot dan lakukan latihan ini berulang kali hingga atribut agresivitasnya meningkat. Setelah melakukan latihan berulang kali, sekarang kita cek lagi atribut agresivitasnya. Oke, dan sekarang atribut agresivitas sudah meningkat di angka 100%. Itu berarti kita bisa fokus melatih atribut umpan lagi. Selanjutnya untuk melatih atribut umpan saya akan menggunakan drill latihan giring bola jigjag. Sekarang kita bisa pilih drill latihan lagi. Isi full shot dengan drill latihan giring bola jigjag seperti biasa lakukan latihan berulang kali. Setelah melakukan latihan berulang kali menggunakan drill latihan giring bola jigjag, sekarang atribut umpan sudah meningkat di angka 100%. Dan tinggal satu atribut penting yang harus kita tingkatkan lagi yaitu penempatan posisi. Atribut ini berguna agar gelandang bertahan ini selalu berada di tempat yang tepat ketika memotong aliran bola dan berada di tempat yang tepat ketika rekan timnya memberikan umpan. Oke, selanjutnya kita akan menggunakan drill latihan gunakan kepalamu untuk meningkatkan atribut kreativitas, umpan, penempatan posisi, dan sebulan tapi fokus utama kita yaitu pada atribut penempatan posisi lalu isi semua slot di bawah ini dan lakukan latihan berulang kali sampai atributnya meningkat setelah melakukan latihan berulang kali sekarang atribut penempatan posisi sudah meningkat di angka 119% Selanjutnya kita bisa melatih atribut yang terlihat masih rendah, tapi usahakan melatih perlahan saja guys, agar atributnya tidak terlalu tinggi dan melebihi atribut kunci. Dan kali ini saya akan menggunakan drill latihan peregangan untuk meningkatkan kekuatan dan kebugarannya. Seperti biasa isi 10 slot dan lakukan latihan berulang kali sampai atribut yang kita perlukan meningkat. Oke, dan sekarang atribut kebugaran sudah di angka 94%. Lumayan sekarang atribut kebugaran sudah meningkat di angka 96%. Dan selanjutnya saya akan melatih menggunakan drill latihan keterampilan untuk meningkatkan kreativitasnya, guys. Seperti biasa isi full slot dan mulai latihan Sekarang mari kita lihat atribut kreativitasnya Dan atribut kreativitas sudah meningkat di angka 83% Sekarang kita bisa fokus untuk melatih atribut lainnya seperti tackle dan atribut terang yang masih terlihat rendah Usahakan atribut lainnya jangan melebihi atribut kunci Jadi tingkatkan perlahan saja guys selanjutnya saya akan fokus untuk melatih kekuatannya yang terlihat masih rendah jadi latihan teknik menembak akan meningkatkan atribut kekuatannya guys jadi bukan hanya agresif tapi dia juga kuat saat duel dengan pemain tengah lawan selanjutnya kita bisa fokus untuk melatih atribut tackle jadi nantinya dia bukan hanya bagus untuk uh, menyerang dan memberikan umpan tapi dia juga bisa sangat bagus ketika bertahan Oke, sekarang mari kita pilih di latihan pressing untuk meningkatkan atribut penting pemain ini. Seperti biasa, isi pulso di bawah ini lalu latih pemain berulang kali hingga atribut tersebut meningkat. Dan setelah melakukan latihan berulang kali, sekarang atribut tackle, keberanian dan penjagaan serta atribut lainnya sudah meningkat. Sekarang kita tinggal fokus melatih atribut sundulan yang masih rendah. Untuk melatih sundulan, saya akan menggunakan drill latihan gunakan kepalamu. Dari latihan ini, pemain juga akan mendapatkan atribut umpan, penempatan posisi, dan kreativitas. Seperti biasa, lakukan latihan ini berulang kali sampai atribut sundulannya meningkat. Oke guys, sekarang masing-masing atribut sudah memiliki mutu 80% kecuali atribut umpan, penempatan posisi, dan agresivitas yang terlihat lebih tinggi dari atribut penapun. Dan sekarang, mutu keseluruhan pemain ini sudah meningkat di angka 81% atau setara bintang 5. Oke guys, kesimpulannya untuk melatih gelandang bertahan pengumpan yaitu untuk atribut kuncinya sendiri. Nomor 1, penempatan posisi di angka 146% atau jika kamu memiliki booster kondisi lebih banyak, kamu bisa melatihnya hingga mutunya tinggi, hingga rule 180%. Kemudian untuk atribut penting kedua yaitu umpan dengan 131% dan yang ketiga yaitu agresivitas di angka 120%. Dan buat teman-teman yang ingin melatih pemain secara individu, pastikan kamu melatih pemain pas trainer. Oke, yang dimaksud pemain pas trainer itu adalah pemain yang bintangnya rendah tapi harganya lebih tinggi dari pemain bintang 5, guys. Dan pastikan pemain itu adalah pemain muda U20, U19, dan U18. Jadi pastikan e, kamu melatih pemain pas trainer. Jadi jangan asal-asalan melatih karena biasanya tidak efektif, guys. Jadi harus benar-benar mempertimbangkan sebelum kamu melatih pemain secara individu. Dan jika kamu memiliki lebih banyak poster kondisi itu akan lebih bagus, guys. Jadi, kamu bisa melatih pemain ini sesuai keinginan kamu, dan pastikan, uh, seperti yang saya bilang tadi, bahwa kamu melatih pemain pas trainer. Entah itu pemain yang kamu datangkan dari akademi remaja, ataupun pemain yang kamu datangkan dari lelang. Dan, seperti itu uh, yang bisa saya bahas kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat. Terima kasih banyak buat teman-teman yang sudah menonton video ini sampai selesai. Saya ucapkan Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Salam Top Eleven Indonesia.